Señor Geoffrey Wever ta minister di Asuntonan Economico den un temporada cu economia a crece na Aruba, economia a bay bon, cu no por bisa cu e no a cumpli cu locual cu e mester a cumpli cune. Finanzas cu economia hunto ta algo cu ami lo desrecomenda. No ami so, expertonan tambe. Nos a haci'e den nos prome gabinete e no a bay bon. Ora bo ta minister di economia, bo ta zorg pa stimula bo economia. Ora bo ta minister di finanzas, bo tin cu zorg pa e caha di gobierno. Anto e dos nan hopi bia ta conflicto. Anto esey ta locual cu mi ta preocupa p'e. Pero desde Parlamento, den oposicion, lo mi haci un bon control riba esey. Ami ta spera di berdad cu e gobierno nobo por asumi nan responsabilidadnan. Mi preocupacion ta si cu avp, cu ta e partido grandi, ta conoci pa mal maneho financiero y Geoffrey Wever lo no por stop esey tampoco. Pasobra ami a traha tempo cu mi tabata traha den belasting, mi a traha cu un hende manera André Bermudez, un persona cu ta goza di un respet enorme den nos field di belasting y di finanzas, y ora cu mi tabata den oposicion y meneer Bermudez tabata minister, e tampoco por a frena e decisionnan descabeya di avp. Ni e cu tabata goza di un respet grandisimo, di peso. Awa señor Wever, mi no ta kere cu e por handle, e ta bay overrule señor Eman. Y honestly, mi loke mi a wak, e poco cu mi a wak di awe mainta, mi ta kere cu señor Mike Eman no ta ni worry kico futuro kier, e ta djis haci loke ke kier y esey ta e preocupacion mas grandi. Pero atrobe e ta mi papel e ora den Parlamento como oposicion pa bay controla esey y pa trece e puntonan aki padilanti. Den e Comision di Finanzas awor pa haci esaki? Correcto. E Comision di Finanzas, Shailini Tromp-Lee ta presidente. E ta e unico comision cu nos haya presidencia di dje y a traves di e comision nos lo haci nos trabou den Parlamento. Señora menciona rato pasa cu e no a bay bon den e prome gabinete, locual ta Finanzas y Economia. Esey ke men cu Minister Maduro no a actua bon? No, no, no. Xiomara tabata tin, Xiomara Maduro tabata Minister di Economia y Minister di Finanzas. Tabata tin un cartera sumamente dificil, tabata den aña di Covid y nos tur a yega na e conclusion cu e momento husto ey, Y despues ta otro momento cu eigenlijk bo mester ta tin dos diferente minister pa atende cune, pasobra cu e interesnan ta box cu otro. Como minister di finanzas e mester a zorg pa trece placa aden, pasobra no tabata tin placa, y como minister di economia loke bo kier eigenlijk bo tin cu haci eigenlijk duna placa pa desaroya bo economia, y no tabatin placa ni pa nos a sobrevivi, p'esey nos a presta di Hulanda. Si bo tin tur dos persona y Xiomara a haci e miho trabou cu e por a haci, pero simplemente e dos carteranan ey bo no mester pone nan hunto y nos a siña di dje. Y nos a recomenda tambe pa no haciele un biaha mas paso bo ta bay wak e ta box. Bo ta bay wak e tambe Marco na principio te na final e ta bay keda box cu otro.